дэшин тэнгэр нь хүртэл гайхалтай сайхан тэртээ 2500 жилийн өмнө тэнгэр дэгнэгийн гэгэн замыг олоо прасамма сампутта чао прасамма сампутта чао прасамма sambuddha chao эрүнгигийн сургаалыг дагасан артудан зовлонгосоо амжирно бурхны төгсмөхийн амгалан госоо бид бүгдээрээ тамагайд хүрнэ мөнхийн амгалан тамагай мөнхийн амгалан тамагай мөнхийн амгалан тамагай Бурхан багшийн төрсөн бөгөөд гэгэрсэн бас хүүтүний нэрван дүрээ олсон тэрэгэл сартай гайхамшигт өдрөө тэнгэрийг ашхид гэгэрд авчирна When we saw Kabusha when we saw Kabusha when we saw Kabusha Бурхан багштаа сүнслийн залбирхаар бэлэгдэхэд үйзэн өдөр цугларлаа гэрэлт золоо бурхандаа өргөхдөө гэгэн хүслээ зүрхэндээ шинцгээ Ben Buddha Busha Ben Buddha Busha Ben Buddha Busha Айрын сургаа сүнслийн залбирхаар ахын дүүс монголчууд зүглэрлээ буян хураа хайрын үлсимаа бүх дэлхийн хүмүүс даган байсан мөн When we saw Kabusha Prasamma Sambuddha Chao When we saw Kabusha When we saw Kabusha Prasamma Sambuddha Chao When we saw Kabusha Swadika, I'm Jantipa Livingston. Welcome you all to Meditation for Peace program. สวัสดีค่ะ I am Mary Ma For our Inner Peace Tour Peace episode today, I would like to invite you to join our journey toward inner happiness. This is Sunday. As every Sunday, it is a beautiful day.
I would like to invite you to discover our inner happiness. This happiness is within each of us. The most venerable Prajnapavanavisuddha will lead us in meditation. Let's join his session.ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะหลับตาเบาๆพอสบายหลับตาเบาๆพอสบายแล้วก็ผ่อนคลายกล้ามเนื้อทุกส่วนของร่างกายของเรานั่นแหละให้มีความรู้สึกว่ามันสบายไม่มีส่วนใดส่วนหนึ่งร่างกายเราเกร็งหรือตึงนะจ๊ะต้องผ่อนคลายหลับเบาๆหลับตาสักค่อนลูกคือไม่ถึงกับปิดสนิทพอสบายคล้ายๆกับตอนที่เราใกล้จะหลับนะจ๊ะหลับสบายผ่อนคลายกล้ามเนื้อทุกส่วนของร่างกายเราตั้งแต่ศีรษะเลื่อยมาเลยใบหน้าศีรษะลำคอให้ผ่อนคลายบ่าไหล่แขนทั้งสองฝ่ามือถึงปลายนิ้วมือให้ผ่อนคลายร่างกายตั้งแต่ลำตัวสะโพกขาทั้งสองถึงปลายนิ้วเท้านะจ๊ะให้ผ่อนคลายให้หมดทั้งเนื้อทั้งตัวสำรวจตรวจตาให้ดีขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีเนี่ยเลือดลมจะได้เดินได้สะดวกนะจ๊ะผ่อนคลายทุกจุดแล้วก็ทำใจของเรานะให้เบิกบานให้แจ่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสไร้กังวลในทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามให้ปลดให้ปล่อยให้วางทำใจให้ว่างๆไม่ผูกพันกับคนสัตว์สิ่งของใดๆทั้งสิ้นทำประหนึ่งว่าเราอยู่คนเดียวในโลกไม่เคยมีเครื่องผูกพันเลยทั้งคนทั้งสัตว์ทั้งสิ่งของธุรกิจการงานบ้านช่องการศึกษาเล่าเรียนหรือเรื่องอะไรที่นอกเหนือจากนี้นะปล่อยวางให้หมดนะจ๊ะเพราะเราก็รู้อยู่จากการศึกษาคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะเป็นสิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตล้วนต้องผุต้องพังหมดเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วมันก็เสื่อมสลายหายไปทุกสิ่งล้วนไปสู่จุดสลาย
ไม่ว่าร่างกายของเราหรือของใครเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มก็ต้องไปสู่จุดสลายมันเดินทางมาจากในไร่แล้วก็เข้าสู่โรงงานมาร้านค้ามาถึงตัวเราเดี๋ยวมันก็ลงไปที่ถังขยะมันต้องผุมันต้องพังกันทั้งนั้นแหละร่างกายเราเป็นอย่างไรสิ่งห่อหุ้มร่างกายของเราที่อยู่อาศัยรถลาตึกรามบ้านช่องผู้คนแม้กระทั่งโลกใบนี้เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วมันก็ต้องเสื่อมสลายไปนี่คือความจริงแท้ซึ่งเราควรจะนึกสักนิดหนึ่งก่อนเรานั่งสักนาทีหรือ2 นาทีนะเพื่อใจของเราจะได้ไม่ต้องไปผูกพันกับสิ่งที่ไม่มีสาระแก่นสารมันจะได้ปลดต้องปล่อยวางเราจะช่วยทำให้เราฟุ้งน้อยจนกระทั่งมันไม่ฟุ้งมันจะปลดมันจะปล่อยมันจะวางไปเลยแล้วก็คิดว่าเราก็ต้องตายวันนี้เวลานี้เรายังมีชีวิตอยู่เรายังรักษาลมหายใจเข้าออกได้แต่พรุ่งนี้มะรืนนี้เราไม่ทราบเพราะฉะนั้นเราจะเตรียมตัวของเราอย่างไรดีเนี่ยที่เราจะมีสรณะที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงได้ซึ่งตอนนี้เราได้รับทราบแล้วว่าพระรัตนตรัยเท่านั้นแหละคือที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงของเราสิ่งอื่นไม่ใช่เรายังมีความรู้อีกว่าท่านอยู่ในกลางกายของเราตรงศูนย์กลางกายฐานที่7กลางท้องเหนือสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือแล้วก็เราก็ยังมีความรู้ว่าเราจะเข้าถึงท่านได้นั่นแหละต้องอาศัยใจเนี่ยหยุดนิ่งอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7อย่างสบายๆต้องหยุดต้องนิ่งเพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็นำใจเนี่ยกลับมาที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นที่จะเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวเพราะฉะนั้นตอนนี้จึงอยู่ที่ว่าทำอย่างไรใจจึงจะหยุดจะนิ่งได้หยุดกับนิ่งอย่างนี้เนี่ยเราสามารถทำกันได้ทุกคนถ้าเราเป็นคนปกติธรรมดาสุขภาพร่างกายและจิตใจเราแข็งแรงสมบูรณ์ถ้ามีความเพียรแล้วก็ทำถูกหลักวิชาเราก็ต้องเข้าถึงกันอย่างแน่นอนไอ้ที่เข้าไม่ถึงเพราะว่าทำไม่จริงไม่ต่อเนื่องแล้วก็ไม่ได้ถูกหลักวิชาใจเนี่ยเราต้องฝึกบ่อยๆประคับประคองบ่อยๆให้อยู่ภายในตัวเราให้ไปคลอเคลียนัวนีอยู่ที่กลางท้องที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ลืมตาเดี๋ยวถ้าเรามีบริกรรมนิมิตเป็นที่ยึดที่เกาะของใจมันก็จะง่ายกว่าในการที่เราไม่ได้นึกนิมิต
ราะฉะนั้นถ้าในอริยบทอื่นแล้วก็ตรึกถึงดวงใสหยุดอยู่ในกลางดวงใสๆหรือตรึกถึงองค์พระแก้วใสๆหยุดอยู่ในกลางองค์พระแก้วใสๆถ้าเรามั่นใจว่าไม่ฟุ้งหรือเราพยายามนึกแล้วมันไม่ออกนึกแล้วปวดศีรษะมึนตึงก็วางใจนิ่งเฉยๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่ 7แต่ก็ไม่ต้องกังวลฐานที่ 7มากเกินไปเอาว่าอยู่ในบริเวณกลางท้องแล้วก็ประคองใจด้วยบริกรรมภาวนาสัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหังเรื่อยไปเลยให้เสียงคำภาวนาดังออกมาจากในกลางท้องของเราเป็นเสียงที่ละเอียดอ่อนที่เราไม่ได้ใช้กำลังในการท่องคล้ายๆกับดังออกมาเองเหมือนบทสวดมนต์ที่เราคุ้นเคยทำอย่างนั้นเรื่อยไปเลยจนกว่าใจเนี่ยมันจะหยุดมันจะนิ่งเลยอย่าไปท้อกันซะก่อนนะลูกนะอย่าไปท้อถ้าท้อแล้วเนี่ยมันจะทำให้เราถอยห่างออกจากความดีออกห่างจากศูนย์กลางกายฐานที่ 7ซึ่งจะทำให้กิเลสหรือพยายามมารเนี่ยได้โอกาสได้ช่องแทรกเข้ามาได้เมื่อเรามาเกิดเพื่อการนี้เนี่ยเพื่อหยุดเพื่อนิ่งเพื่อเข้าถึงพระรัตนตรัยเพื่อเข้าไปสู่ภายในเรียนรู้ความรู้หรือชีวิตภายในเราก็ต้องฝึกหยุดฝึกนิ่งกันไปในทุกอริยบทไม่ว่าจะนั่งนอนยืนเดินก็ทำไปเรื่อยๆอย่าไปนั่งฟุ้งยืนฟุ้งเดินฟุ้งหรือนอนฟุ้งอย่าไปอยู่อริยบทเหล่านั้นฟรีๆต้องตรึกไปเรื่อยๆเพราะเรายังเป็นผู้ฝึกหัดใหม่ใจมันยังไม่มั่นคงมันยังไม่ตั้งมั่นมันยังโลเลอยู่เดี๋ยวอยู่ภายในเดี๋ยวออกไปภายนอกแต่มักจะออกไปภายนอกมากกว่าเพราะว่าชีวิตประจำวันเราเนี่ยมีการทำมาหากินพบปะผู้คนชีวิตถูกหล่อหลอมด้วยสิ่งที่หยาบๆด้วยสิ่งภายนอกใจก็จะต้องถูกดึงออกไปสู่ภายนอกดังนั้นเราก็ต้องหมั่นดึงกลับเข้ามาสู่ภายในฝึกกันไปบ่อยๆแม้ว่าเราจะมีความรู้สึกว่าเหมือนไม่ก้าวหน้าเหมือนกับว่าเราไม่ได้อะไรแต่ความจริงมันไม่ใช่อย่างนั้นทุกครั้งที่เราหลับตาแล้วก็เก็บใจไว้ในกลางกายสมาธิจะถูกสั่งสมกันไปทีละเล็กทีละน้อยอย่างที่เราไม่รู้สึกตัวเลยว่าเราเกิดความเจริญรุ่งเรืองเกี่ยวกับเรื่องสมาธิแล้วเมื่อเราลดน้ำต้นไม้ที่โคนต้นวันละขันวันละกระป๋องต้นไม้ก็เจริญเติบโตขึ้นทีละเล็กทีละน้อยเราแยกไม่ออกหรอกว่าวันหนึ่งเนี่ยมันโตขึ้นวันละกี่เซนแต่ถ้าหากเรายังทำอย่างนั้นต่อไปไม่ช้ามันก็จะมีดอกมีผลตอบแทนเราการหลับตาทำสมาธินี่ก็เช่นเดียวกันใจจะถูกฝึกให้หยุดนิ่งอยู่ภายใน
จะถูกยกให้สูงขึ้นจะถูกกรองถูกกลั่นให้ใสให้สะอาดให้บริสุทธิ์ขึ้นเราจะเริ่มนิ่งขึ้นแม้ว่าเริ่มต้นจะนิ่งสักนาทีหนึ่งนะมันก็เป็นรางวัลสำหรับการให้โอกาสกับตัวเราเองทำความเพียรอย่างถูกหลักวิชาดังนั้นในช่วงนี้นะจ๊ะเราฝึกให้ใจวางเบาๆค่อยๆประคับประคองวางเบาๆนึกถึงของใสๆเป็นดวงหรือองค์พระใสๆเทียบเคียงกับความใสของสิ่งที่เราเคยเห็นนั่นนะใสของกระจกของน้ำหรือของเพชรหรือความใสสว่างของดวงดาวในอากาศเราก็ค่อยๆนิ่งๆแต่อย่าเผลอกดลูกในตาไปดูนะจ๊ะอย่าเผลอทำนิ่งๆนิ่งๆอย่างเดียวให้ใจได้สัมผัสกับความนิ่งในสมบูรณ์หยุดกันนิ่งน่าจะภาวนาสัมมาอรหังสัมมาอรหังเรื่อยไปหรือจะไม่ภาวนาก็แล้วแต่ใจเราสมัครเอานะจ๊ะสมัครใจอย่างไรก็เอาอย่างนั้นเราลองทำกันดูผ่อนคลายใจนิ่งนุ่มเบาๆสบายฝึกกันไปนะจ๊ะHave you discovered your personal experience yet? I have. And I can tell you, it is a very peaceful experience and I can feel happiness around me. What is the source of happiness? Where is it? I think that I know, I have heard about it, you know. Well, I will tell you where this source of happiness is. It is the center of our body, 2 fingers width above the navel. Oh, I see. I think that I have ever practiced it. But however, is this the source of happiness? Yes, it is. If we practice meditation every day, we will have a wider scope of knowledge. Do you know the knowledge which we have received from meditation is endless? As the most venerable Raja Pavanavisuddha gave his teaching, few years after the great master Luang Pu Jantasro was ordained, he rediscovered the Lord Buddha teaching of the Dhammakaya method of meditation. Since that time, he had been studying every day and never stopped until the last day of his life. But we still have lots more to learn, over 116 years until now. Is this true? Just gently close your eye and relax. And do not think of anything and place your mind at the center of your body, and you will discover the depth of true happiness. By the way, I will show you some of our meditators and their inner experiences. It is their inner experience which make them happy and feel so peaceful. Yes, it is. We will meet with these fortunate people and listen to their feelings about meditation session.
วัสดีค่ะ Sawadee Krap, June. It's a pleasure to be with you today. My pleasure too. Can you tell us a bit about your background? Well, I come from the United States. I've been living in Los Angeles for the past 30 years, and now I'm living in Hong Kong. And I am enjoying being a musical director there, also entertainer and recording producer. Okay, and but what is it different than the meditation you have been practiced before, like in the old time, right? Yes, it was never about the center of your body. No. It was like something with they said the mind was up here, but the mind is not here. The mind is here. The brain is here. And I like what Long P. Buren says. He says that this is the hardware, but this is the software. Well, I can say this one thing about the Dhammakaya method of meditation. I am a Christian, and I find that the Dhammakaya method, you can be a Christian, you could be a Buddhist, you could be Jewish, you could be Islamic, you could be Baha'i, you could be anything, you could be Mormon. It doesn't matter what religion you are, because it's not about the religion, it's about you. It's about your center. So everyone, Long Po says, has the sun inside. Everyone have the sun inside. Everyone. Just everyone doesn't know it. And what the Dhammakaya method teaches you is how to focus, how to see, how to visualize, how to have an awareness of that sun and that light inside. And it's like in the song, it says, gently close your eyes and see the sun inside. In the center of your body, shining clear and bright. It's that easy. You know, something that Long P. Buren said last night, and when he said this, everybody in the room went, you know, because it was a truth that Long Po was asked, you know, by these people who have the Nobel Peace Prize, you know, the summit over in Geneva or wherever, Sweden or whatever it is, somewhere in Europe, right? Okay. This lady said, what can you contribute to world peace? He said, how can you stop all the war? How can you do this? You know, you're a holy man. How can you stop the war? How can you stop all the atrocities and the pain that is going forth? Of course we know the world is filled with pain and atrocities and war, conflict and all of these things. But you know what his answer was? Long Po said this, and this is what just blew us away last night. Mm-hmm. That's why I love this retreat. I never would have gotten this had I not come here. Have to thank to Mr. Ivy for invitation. Oh yes, absolutely. Thank you. Where's Ivy? Thank you, Ivy. It's true. The thing that he said was, the most difficult answer needs the most simple solution. Is that amazing? The hardest answer, the hardest question, the hardest question needs the most simple solution. The hardest question. And the hardest question is, how can we have world peace? And it's a simple solution. Close your eyes and see the sun inside. Meditate. It's like people overlook on the little simple thing. Oh yes. Do you have any idea how much war costs? Millions, billions, possibly trillions of dollars, especially if it doesn't stop. Mm-hmm. But think, if we can just invite everyone to meditate, that is the answer. That is the answer. I mean, what you're saying is like meditation can bring world peace to people. Oh, absolutely. I believe this. You see, because if an individual, if a being, if a soul, if a person does not have inner peace, how can you have peace in the world? You must have inner peace to have peace in the outer world.
And the way to inner peace is the journey to joy, meditation. สวัสดีค่ะ Sadik. Could you please introduce yourself and tell us a bit about your background? Sure. My name is Hannah. I'm from Mongolia. Now I'm 14 years old. I'm studying in Mongolia, American school. Anything else? And my mother is Korean and my father is Mongolian, and they all live in Mongolia. They all live in Mongolia, Yeah. and you study in the American school in Mongolia. Yep. Okay. Maybe you can explain how do you feel during your practice meditation? I can say it's easy. So first I imagine, I just try to imagine the crystal ball with Buddha, Okay. the lightning Buddha inside of my body, and the light try to go out from my body. So I just imagining. Suddenly that crystal ball disappeared, but lighting body with lighting line is shaped like human, inside of my body, but he was not me. I think he was Buddha inside of my body, Okay. and I felt he is me. Okay. And I feel inside, I'm inside of my body, and I want to go out that box. I'm felt I'm box shaped like human. I want to go out from there, and I want to. If I go out from there, I thought I can feel free, and I can fly. I just thought that. You just feel that during your meditation. Yeah, and in the center of my body, there's fireball. Fireball, make heat inside of me. Okay. And if I do deep breath, it's more heater, the getting heater. It's getting hotter, hotter and yeah, hotter. hotter, and it feels relaxed and really But good. you feel relaxed, even though you said that it's five fireballs in there. But it's really good feeling. But you said you feel the heat, but you feel very relaxed in yeah, there. but it was really good feeling. And actually, I really don't want to go out, You don't want to finish. Yeah, and I want to just continue it, but I have to stop it because time's up. Time's up, right? What is your feeling of the whole day after you have that kind of good meditation? Happy. Very happy. Always smiling and laughing. That's very nice. Okay. And do you think that this kind of meditation will help you in everyday's life? Yeah, Yes. I'm really sure about it. You're really sure about it. What do you plan to use the meditation in your life? For your studying, for your routine? day? If I'm tired, I want to be my body relaxed. I want to relax because I asked from teaching monk, and he said that just don't try, just let it be and let it go. And Don't try too hard and let it be. Yeah. So, but because I try to get it again, so don't feel like that. Just he said that, and I'm trying. It's mean again. don't use your force. Right, don't use your force. You have to get it, right? Yeah, you have to be relaxed and let it go and let picture it be. him back again Yeah. to you. Yes, no matter who you are or where you are from, you can practice meditation, and everybody can share their happiness in the world. Let the world know this is the best happiness you can ever find. Oh yes, I saw them. They speak with smile and smile and smile. Yes, if everybody is happier, it will make this world full to brimming with joy and peace. I agree, and we will start today with meditation only. Meditation is not the only part of self-development for training ourselves. We will need to train ourselves in other ways too.
We will share with you some basic information and tradition in Buddhism to help increase your knowledge and understanding. So what I'd like to do today is to introduce what is really an introduction to Buddhism designed for children probably of the age between 12 and let's say 15, so lower secondary school. And the idea of the presentation is to give an introduction to Buddhism really for those who have no previous experience or knowledge about this subject. So the picture of Buddhism which I'm going to try to talk about is not only the Buddhism of Thailand, but in fact Buddhism worldwide. And I'll start first of all by introducing myself, because often the questions I tend to get will be more about myself than about the subject I'm trying to teach. So for those of you who want to know a little bit of background about the speaker, I'd like to say that the name you see up on the screen comes in many different parts. Probably the most recognizable part of my name for you would be the word Nicholas, which is my name ever since I was born. The word Prat, which comes in front of that, is the Thai word for venerable. So anyone to distinguish themselves from lay people in Buddhism is called Prat. But the English version of this word would be venerable, which in this particular slide is abbreviated to Ven with a dot after it. As for the word Tanisaro, this is what's known as my monastic name. It's actually in an Indian language called Pali, and it's a name which is given to new monks whenever they are newly ordained, and usually it tends to reflect the qualities of that monk as a sort of inspiration, or maybe to give that monk some encouragement to work on their qualities for the better. The actual meaning of my own name is in two parts. The first part, Thana or Than, it actually means wealth or work or maybe rank. The second part, Isara or Isaro in this case, means the one who has a lot of something. So depending on how you interpret it, it could mean that I have a lot of wealth or rank, but usually I tend to gather it means that I have a lot of work. As for the initials after my name, this tells you a little bit about my own background. I've got a bachelor's degree in science, actually in psychology and zoology, because before I became a monk, I haven't been a monk since I was born, I was a scientist, and the set of initials after that, PGCE, actually tells you that I'm qualified as a teacher as well. Some people assume that because I'm speaking about Buddhism that all Buddhists look just like me. But to give a little bit of a comparison for you, which might help to give you the broader picture of what Buddhists are like, I'd like to say that I'm equivalent to what would be a vicar in Christianity. So it's not that all Christians are vicars, because there's a lot of people who are members of the congregation in Christianity. In just the same way, maybe only 1 in every 200 Buddhists are actually Buddhist monks. So I am what you might call a teacher, or maybe an expert with knowledge in Buddhism, and my brief is to help out the lay people to know more or understand more about the study of Buddhism as well. As for the rest of the details you can see in the slide, at the moment I am the education officer for a Buddhist temple in Surrey in England, and my job mostly is going out into schools and sometimes for school visits who come to look around the temple to learn more about Buddhism in its own context. For those of you who'd like to know more about where I come from, well, we have this picture here of my home temple in Surrey. To some of you, you may wonder why it doesn't look much like a temple at all, but it looks rather like a church. And in fact, you'd be exactly right, because formerly it was a Church of England church, but in the last 4 or 5 years, my own Buddhist organization acquired this church which was disused,
and we have converted it to a Buddhist temple, on the inside I might add. And in the picture you may be able to see some of the things which are important for Buddhists, which change a building from being merely a building into being a place of worship. And as you can see from the picture, for Buddhists, all the church pews have been removed because mostly for our Buddhist ceremonies we'd be sitting on mats on the floor. And the other major feature which you might notice is the large Buddha image, which is the centerpiece of the Buddhist temple. But as you can see, Buddhists are usually able to fit in with all sorts of different sorts of buildings. It's more to do with the function rather than the actual architecture or the design which makes it a Buddhist temple. And when it's full of people, and this is a cutting from one of the local papers about a Buddhist ceremony which we hold in fact each year, it will actually be filled with Buddhists from up and down the country, some from the Asian community and many other Westerners as well. Actually, the temple is large enough to hold about 400 Buddhists at a time. You may notice that when they come to the temple, they tend to wear white out of respect as a symbol of purity. And this is a tradition which is followed by Buddhists really all over Asia. So we move on now to talk a little bit more about what we actually mean by being Buddhist. And what you may see on this particular presentation are many quite high-profile celebrities in the media these days who you may not have known are actually have Buddhism as their preferred religion. The person who has probably influenced these movie stars and media personalities the most is the personage of His Holiness the Dalai Lama, who is actually the leader of Buddhism in Tibet. I don't know exactly what these people practice in the way of Buddhism, but you can see that far from being an Asian religion or something concerned exclusively with Asian people, more and more Buddhism has become a way of life and a philosophy which holds a lot of interest for Western people. Mary, do you agree with me that the basic of knowledge is not difficult for us to learn? It is not complicated, it's quite straightforward. Yes, with the pictures provided, it encourages us to learn things which we didn't learn before. Yeah, learning this way helped me to open up for the new opportunities and to learn new approaches which help me to gain knowledge and good practices for my life. It is more to learn about basic Buddhism, however, due to the time limits. So we look forward to learning it next time as well. Absolutely. For the next episode, we would like to share with the audience good deeds which happen in Thailand. As you can see in Thailand, there are many good projects which offer benefits to humankind happen continuously, such as the second ceremony of Visakha Puja in Mongolia. ความยิ่งใหญ่ของอาณาจักรมองโกเลียเป็นที่รู้จักกันดีว่าเป็นนักรบที่กล้าหาญและยิ่งใหญ่ในการขยายอาณาจักรไปได้กว้างไกลในอดีตบัดนี้ความยิ่งใหญ่ของแสงสว่างแห่งธรรมจักเจิดจรัสขึ้นอีกครั้งด้วยดำริของพระเดชพระคุณพระราชภาวนาวิสุทธิ์ที่ต้องการฟื้นฟูคำสอนดั้งเดิมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้กลับมาเรืองรองและสถาปนาให้ชาวมองโกลได้รู้จักคำว่าวันวิสาขบูชากันค่ะเริ่มพิธีเปิดด้วยการแสดงแมสแดนซ์ซึ่งเป็นวัฒนธรรมท้องถิ่นที่ผู้เต้นต้องสวมหน้ากากมาร่ายรำเพื่อปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีให้ออกไปและรับสิ่งใหม่อันเป็นมงคลเข้ามาในชีวิต
หลังจากนั้นเป็นพิธีมอบองค์พระประธานซึ่งท่านประธานสงฆ์คือพระครูประหลัดภูเบศรชนาพิญโยเป็นผู้แทนพระเดชพระคุณพระราชภาวนาวิสุทธิ์กล่าวมอบองค์พระประธานธรรมกายและท่านลามะมุงจากันเป็นผู้รับมอบและกล่าวขอบคุณมูลนิธิธรรมกายที่ให้การสนับสนุนทุกอย่างเป็นอย่างดีจากนั้นเป็นพิธีจุดไฟเลิกบูชาพระประธานซึ่งท่านประธานสงฆ์ได้ส่งมอบไฟเลิกให้กับท่านลามะเซนดอชซันดันเจ้าอาวาสวัดอิคุเรมาถึงช่วงเวลาสำคัญท่านประธานสงฆ์นำสาธุชนปฏิบัติธรรมเป็นภาษาอังกฤษและท่านลามะมุงจากันแปลประโยคต่อประโยคเป็นภาษามองโกเลียชาวมองโกลทุกคนต่างนั่งหลับตาน้อมใจตามเสียงของพระอาจารย์ด้วยความเลื่อมใสศรัทธาเพื่อค้นหาแสงสว่างภายในร่วมกันอย่างน่าชื่นใจทีเดียวค่ะจากนั้นในเวลา21:30เมื่อทุกคนใจหยุดนิ่งอิ่มในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็ถึงเวลาจุดโคมวิสาขประทีปเนื่องจากเป็นครั้งแรกของผู้คนที่นี่จึงสร้างความตื่นตาและตื่นเต้นอย่างมากมายทั้งที่โคมเทียนมีจำนวนกว่า10,000 โคมแต่ก็ยังแพ้แรงศรัทธาสาธุชนที่มาร่วมงานจริงๆและชาวมองโกลมีความเชื่อมั่นว่าเมื่อได้จุดเทียนให้ส่องสว่างถวายเป็นพุทธบูชาแล้วจะพยายามประคองไม่ให้แสงเทียนนั้นดับไปง่ายๆเสมือนน้อมนำคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ให้ส่องทางสว่างกับชีวิตของพวกเขาค่ะพิธีลอยโคมวิสาขประทีปเป็นพุทธบูชาถือเป็นภาพประวัติศาสตร์ที่สำคัญที่สุดของประเทศมองโกเลียด้วยดวงไฟน้อยๆจากโคมลอยกว่า 2,000 ดวงได้จุดผ่านมือของลูกหลานเจงกิสข่านเป็นครั้งแรกของโลกนับได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ยิ่งใหญ่และมั่นคงของการพลิกหน้าประวัติศาสตร์อาณาจักรมองโกลให้กลับมารุ่งเรืองด้วยคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในวันของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าวันวิสาขบูชาเพื่อแผ่ขยายสันติสุขภายในและยังสันติภาพโลกใบนี้ให้เกิดขึ้นอย่างแท้จริงค่ะเป็นบุญคุณที่ยิ่งใหญ่เมื่อเราได้มาประสบยอดวิชาคือธรรมกายเป้าหมายของทุกชีวาที่แสนล้ำค่าวิชาปราบมารเพราะเมตตาบารมีหลวงพ่อผู้ไม่ท้อคนจนเจอทางนิพพานนำธรรมะช่วยคนให้พ้นภัยผ่านสอนลูกและหลานให้ผ่านพ้นกรรม Just as the moon disperses the darkness of the night by its light, giving confidence and safety to nighttime travelers, the light of the teachings of the Lord Buddha offer safety to all those who must navigate the cycle of existence towards perfection in life.
On the full moon day of each month, Buddhists throughout the world reflect upon the great compassion of the Lord's Buddha in discovering and teaching Dhamma for the benefit of all beings. However, about 500 years after the final passing away of the Lord's Buddha, although the theoretical teachings of the Lord's Buddha were compiled and preserved in the Buddhist scriptures, but the practical teachings which allowed others to become enlightened in his footsteps disappeared from the world. It was only 2,000 years later that a great monk was to sacrifice his life for Buddhism in order to rediscover this missing core of the practical teachings once known to the Lord Buddha. It was on the full moon day of the September 1914 that a Buddhist monk named พระมงคลเทพมุนี Sot Jantasaro made the determined vow to meditate to the death if he could not rediscover some small part of the original teachings the Lord's Buddha brought to the world. Whatever happens, if I cannot attain even a small part of the truth which the Lord Buddha knew, I will sit to death. If I die, my actions will be a model of goodness for monks and Buddhists of later generations. This will be my virtue if I should die. It was only after striving with the utmost resolve, to the degree he was prepared to lay down his life, that he was able to attain the Dhammakaya, a rediscovery of unrivaled significance for all in quest of enlightenment through meditation, and notable in that his discovery was a precedent never before touched upon by his contemporary masters of meditation or in manuals of practice, a path of practice revealed by cultivating the minds along the middle way, the path to an end of all sufferings. Phra Mongkol Thep Muni was born Sot Mek Kaew Noi on the 10th of October 1885 in Song Pinong, Suphanburi, Thailand. His family home overlooked the village temple from the opposite bank of the river. His father was called Ngun Mek Kaew Noi and his mother Sut Jai. He was the second born of 5 children. His family was in the rice trading business and they shipped rice by barge in Song Pinong and the adjoining districts. He showed intellect, determination, and steadfastness of character from an early age, never resting from any task he had set his mind to until achieving success. He helped his parents from an early age. It was only at the age of 9 that he had the chance to commence his formal education when his uncle became a monk at Song Pinong Temple. Later, he continued his studies at Wat Bang Pla, Bang Lane, Nakhon Pathom until being fully versed in Thai and Khom languages. Only then did he return to help his parents with the family business. In his teenage years, the family relied upon him for most of their business affairs and trading voyages to the neighboring towns. At the age of 14, his father passed away, leaving him in charge of business and family alike. He was able to keep
all the work well in hand despite his tender years, and was well accepted by his crews because of his sincerity, wisdom, and compassion. Business prospered year by year until his family gained a reputation for its financial standings. One day, returning upstream to Song Pinong, the barge empty, but carrying the cash from the rice sale, he encountered dangerous rapids near Nakhon Chai Si. To avoid difficulty in making headway, he took a shortcut through a narrow, pirate-infested creek called Bang Itan. Usually barges would only risk that route in convoys, but that day he found himself alone. Sensing foreboding, he had his crew man the helm, knowing all too well that pirates would attack the helmsman first, thinking him to be the owner. He availed himself of an 8-shot rifle and hid in the bow. However, on further consideration, he felt ashamed of himself, letting others risk their lives in his place, thinking compassionately of his crew. All the crew gets from me for looking after this wretched barge is 10 or 11 baht a month. Why should I let them be the first to die when I'm the one who owns it? If disaster strikes, they should look after their own skins, because they have wives and children dependent on them for the rice in their bellies. That day he was to escape danger, unscathed, but the crisis brought home to him the futility of the household life. He vowed to himself that he would renounce the world life and become a monk as soon as he could guarantee the security of his family for the rest of their lives in his absence. At the time he made his vows, he was barely 19. However, he didn't take his own ambitions lightly. He took 3 years to amass sufficient wealth to support his family, only then entering the monastery for lifelong ordination. Luang Pa Wat Pak Nam took ordination at Song Pinong Temple and was given the monastic name of Jantasaro Piku. He remained only one rainy season at that temple before traveling to Bangkok to further his studies at Wat Chetupon in both scriptural and meditational subjects. He was outstandingly conscientious in his study of the scriptures from renowned teachers, traveling regularly to Wat Arun on the opposite banks of the Chao Phraya River, Wat Mahathat, Wat Sutat, and Wat Sam Bloom in search of knowledge. He even sought extra scriptural knowledge by spending time in temples such as Wat Mahathat, Suphanburi, and returned periodically to his home temple at Song Pinong. From the earliest days of his ordination onwards, the ceremony of second casting of the Great Master weight of pure gold, which we held on the 10th of October this year. The 10th of October? Yes, the 10th of October this year, but if the Great Master still arrive, he'll be around 124 years old. 124 years old. But you know, we already have the first statue of the Great Master. But this image will be moved to Wat Prak Nam Pasicharan, where he was the abbot before he passed away. He thought that Dhammakaya meditation method there for a long time. But the second statue will be placed at his vihara at the Prathamakaya temple. Wow, I think that will be the great ceremony there. I won't miss it for sure. Okay. And you too. You won't miss it either? Ladies and gentlemen, good deed can be done for all of us. Next time, we will show the audience even more special events from Thailand.
We're looking forward to see you all next time. Have a joyful and peaceful meditation. See you next time. สวัสดีค่ะ